Laksanané Nah, cening, cening bagus I Déwa, solah laksana ané melah, to utamayang cening. Anggon bekel senun urip. Anggon I Déwa bekel to makejang riantukan nu adana I Déwa maurip dini ring jagaté. Apang bisa menyama braya. Apang bisa sakadi Déwa manyama braya sareng semeton ceningé riki ring jagaté. Mabanjar makadang wargi. Samaliha I Déwa apang bisa makadang wargi mabanjar rauh ring sajeroning I Déwa masima krama. Braya mitra. Apang asih. Sotaning I Déwa sampun pastika mabraya kanti taler ri sajeroning kasih sayang mitran I Déwané makejang. Saling asah. Saling asuh. Kadi Sang Hyang Surya mijil saking kangin. Ih, yén kautamaang solahé to mula anggon I Déwa dasar. Kadi singa tekén alas. Kadi déwa maparisolah waluya kadi singa tekén ya i macan. Pada-pada sing kemih. Ten raosang jani kaadungané totonan, mula ya pada-pada saling kemit. Saling tulung. Jalaran manemu suka. Sang Sura mrika yadnya ring Semara. Ih, cening, cening bagus I Déwa makejang, to becikang I Déwa nglaksanayang cening.